here. So prøva vit. Hold on. There we go. There we go. So koyra hetta upp her. There we go. Fuck. Hold on. Here we go. Alright. Eg dugi ikki lesa tað har, so. Bara spæla. Mucky Ducky. Ja. Tað er Zelda Oracle of Season til Game Boy Color. Spældi á einum GameCube, sum sett til at frame eftir. So til ein Elgato, so streami eg her. Ever. Ja, hetta er ikki emulator, hetta er fysisk spæl. Ok. Sleppa spæla. Back from. Ok. Lykil. Ja. Er ikki okkurt her? So var tað har. Ah, fuck it, ja. Ja. Ó ja. Rætt, eg havi skilt. Wooden shield. Ja. Onga grund at gera tað, men, ella jú, men fuck it. So her. So nógv tekst. Thank you. Thank you. Friendship. Ah. Cool. There we go. Shit. Ok, gott. Svarið er rætt. Og tað vekk tann løtu. Åh. At hann spurdi repeat um aftur. So nógv tekst í spælinum. All right. And here we go. Gnarlet? Okay. Ja. Old guy. Bla, bla. Hann gevur tær hints ella okkurt shit. Ach. Bumerangi. Riggar tað móti hesum her? Ja, eg vendi meg við, so skjótt eg geri tað. Kista uppi her. Come on! Ja, men linda á teimum. There we go. Ja. Yep. Knew it. Oh. Take it. Her? Ja. Cool. Zelda 1 reference there. Soleiðis. Ups. Bíða nú. Bam. Boss key. Hetta er so. Uff. There we go. Creepy motherfucker. All right. All right. Ah, ringur at fáa niðri. Come on. Yeah. Ah. Har er okkurt. Lekkurt ljóð. Tí skifta yvir til setur. Bam. Eg spæli for nógv Link to the Past. Bam. There we go. Men. There we go. Ja, tað er ikki brúka tað. Cuckoo. Ikki enn. Just in a moment. Rulla bókina. Ja. There we go. Ikki brúka tey. This bitch. Goyma meg frá henni. So fari eg yvir har, og so kemur eg út aftur. Snýti. Nei. Bam. Yes. Nei, eg haldi ikki. Woo! Got it. There we go. Fyrsta try eisini. Ja. So vetur er tað besta season. Ella ikki, eg veit ikki. Cool. Cool. What you want, man? Alright. Fuck you then. 30. That's nice. Tað er nice. Fuck, like, like. Bara í hann. Okay. Oh. Santa, welcome. Ná, tíð til at spæla Jólarush. There we go. We're done. Thanks, kona. Ach. Damn. Hatta? Ok. Skal altíð skifta millum. Skal bara her yvir fyrst. Cool. Hvat er her? Never leave a penny. my money. Eg hevði ikki deiligt ljóð. Oh my god. Tað var skjótt yvir, yvir staðin. There we go. Cool. All right. Oh my, alt hetta er fyri einki. Never leave a penny. Okay. There we go. There we go. Áh, so ikki pengarnir. Ambush our lord. Woo! Oh, come on. Eitt heilt lív av tær. Visti ikki, ja. Jú. Ja. Here we are. Got it. Nei, hopi eg veit nokk. Veit nokk. Hvat fari eg? Ja. Snake's remains. Hati flákubøssur. Failure. There we go. Nice. Ok. Haldi tað var ein bomba eisini. Bam! Pretty neat. Oh. Fer aftur. Nice. Well. There we go. Cool boss. Dun, dun. There we go. Fuck, eg. Did it! Ja. Eg minnist ikki, hvat eg fekk í veingin. Á, ja. Eg býtti. Alright. Here we go. Creepy doll. Fuck you, doll. Tað skiftir season millum her. Eg kann ikki koma her. Á ja, her. Money. Áðrenn vit fara her. I fucked up. Havi eg? Ja, eg havi. Eg gekk í den her. God. There we go. Cool. Burdi seiva. Soleiðis. Men eg vil hava barnið vera í ordan. Alt skal vera í lagi. You know? Yeah. Eg minnist, man fær tað beinanvegin ella so. Vit finna tað. Ikki henda vegin. Life advances. Okay. Wait. Yep. Link. There we go, man. Nice. Ja. All right. Nice. This mofo. Yeah. Ooh. Nice. One punch. Got it. Fuck you, fuck you, fuck you. Got this. Here's boxing gloves. Cool. There she's there. Cool. Eg havi ikki meira, men start gera tað her. Be right back. Yep. Got it. Let's take these. Yeah. Wait. Can I make it? Yeah. Cool. Damn. Eg veit tað. Eg havi ongar skeldur. Here we go. There we go. There we go. Market. Ja, ongar pengar. Okay. God damn it. I don't have it, man. Grava eitt seashell. Where is it? Her er tað. Ja, fyrst. Yes. Blam. Yes. Nakað annað her? Hvat er 10 hvat? Eg burdi samlað upp. Hvussu nógv kostar tað tá? Nah, don't have the money, man. 50. Ja. Time to dig, boys. Cloud, tey reyðu geva faktiskt 10 krónur. There we go. There we go. Cool. Nú hava vit 30 bombur. Hey, girl. Let's go on a date. Yeah. That's cool. Og eg kann ikki hoppa enn. Tað her. Ja. Summer. There we go. Men langt at ganga. God damn. All right, lady. See you. Vit static her. Come on, man. Nei, tað kann ikki. Man. Yeah. Got the leg. Yeah. Done. No, tí tað skifta til summar. All right. Poison Moth Slayer. Poison Moth Slayer. All right. Nice. Yeah. These motherfuckers. Oh, shit. Leave me alone, man. There we go. Yep. Poof. Damn. Mappan. Nice. Oops. Hold on. Nei. Nice. Wait, what? Nei. Okay, jú. Hvussu? Okay. Cool. Misti oksana. Nei, tað er bara fyri at opna hurðina. All right. Tað her. Ein lykil. Hetta er typical Branch the best item. Steðga at reva meg. Damn it! Eg sá ikki! Hæ? Ikki neyðugt, men. Jesus. Fuck off. Can't fuck up now. Here we go. Oops. Woo. Ok, eg kemi eftir tær. Eg detti niður, eg haldi eg dodgi. Spikes on there. Ja. Kompass. Flyta trampolinina. Men eitt lív og alt bara brasar inn á meg nú. Kann ikki fuck up nú. Ja. Deiligt ljóð, ha? And there we go. Key. Pengar. No! Fer tað enda her, tit? Fer tað enda her? Tit tvey sum hyggja eftir hesum her. There we go. I'm alive. Eitt hjarta. Og tað bippar enn. Strevandi, alt tykkara skyld. Bye. Tað var cool. Ja, nokk. Wow. Never leave a penny. Gotcha. Fucker. There we go. Taki tað úr. Cool stað. Nei, ikki enn her. All right. Cool. Ná. To the bossin. There we go. Nei! Nei. Irriterandi bossur. Hann fær fult lív eisini. Áh. There we go. There we go. Feels good, man. Oops. Yep. Hetta er Game Boy Advanced. Men ikki so. Hvat nú? Ja. There we go. There we go, man. Got this. Bye, Ricky. There we go. Just in case. So hjartað er í vatn og bullshit. Okay. There we go. Kanska vit tikin av sånn her. Nei. Hatta vit tikin av. Punching bag. Ricky er bara so coolasta djórið. Uff. Yeah. What's up, bro? Yeah. Thanks, I guess. Var tað 10 áðrenn? Eg eri ikki ordiliga sikkur. Great Moblin Realm. Damn. Skjóta kanónir eisini. What? All right. Cool. Yeah. Eg gevi børnunum bombur. Yeah. I know. Skal raka øll somul í senn. Bam! Cool. Hey, you know what? Tú hongur bara út við sín dykkarmannin. Eg kann ikki gera tað, kann eg? Fuck! Ok, tú kemur við mær líka. Alright, see you, Dino. Nú er ikki sneitur. Nice. There we go. Bombs away! What? Fuck, dude. Her má tað vera. Hey, Ricky. Alright, bye, Ricky. Hvat er hetta her fyri nakað? Ja. Hvat er tað her plattform her? Eg veit ikki, hvat tað er. Bara her. Ups. Ah. There we go. Hvussu? Strafeaði tey. Oh. Vit rakar einki nú. Ooh, damn. Woo! I'll take it. Alt brast í luftina. Hey, Ricky. Wait. No. No? All right. Yeah. Tornado punch! No! Bye, Ricky. Eg veit ikki. Vit skulu spawna beint her. 60. Not bad. There we go. Nei, var nakað her? Nope. There we go. Let's go. Fucking Gorons. Goron Mountain. Ljóðið tað ger. Big ass Goron. No. Sorry, man. Burdi bara tikið okkurt frá hesum lavanum her. You know? Give me that. Hey. Okay. Lykil. Here you go. These motherfuckers. Bam! Hey. Spring banana. Ja. Bitch. Fool's Orb. Not as useful as a feather. Ja, tað fann okkurt, tað veit. These motherfuckers. What? Ugh. Hoppa nógv. Tætt við. Veitst tú hvat? Fuck you. Eg taki mítt shit aftur. Ja. Hey. Damn. All right, Captain. Cool. Hetta. That's it. I don't know, man. Teir eru deyðir, so. Ja. There's skulls. There we go. Life advanced. Cool. All right. Men hetta her. Let's go. Eg skal hoppa? What? What? All right. No damage from electricity. Tað var gott. Eg stjal títt shit, tí, ja, fuck you. Whatever. Eg eri ikki mad, tú ert mad. Yeah. Okay. Datt í lava. Got it. Let's go. Sus ring. Ok, eg fari til. Hold on. All right. Okay. Cool. Vit eru so beint á. Yeah. Kyllingar! Ah, pengar. Spring banana. Kann ikki fáa tað har. Soleiðis. Hetta er banan. There we go. I don't know. Like this. I know. There we go, man. Hvussu er hetta? Dragon Key. Hann mordar seg sjálvan. Bye, bjørn. Á. Ja, tað er ikki. See you, man. There we go. Kann ikki gera nakað við honum. I know this. There it is. Pyramid. Okay. Here we go. Here we go again. And there we go. Droppa niður á hann. Og so eru vit her. Dancing Dragon Dungeon. Lykil. Nei. Cool. Nógvur vindur í dag. Eg veit ikki, um mikrofonin tekur tað upp. But, you know. Kom oman her. Bitch, kom oman her! Ein flaggermus. Hvat er her? Cool. Ikki brúk fyri hesum her. Eg kann síggja tað. There we go. Oh. Oh. Damn. Kom her. Ok. Fuck. Wow. Kompass. Ups. Undskyld, ja. Here we go. Thank you. Besta vápn? Ella hjálpivápn? Eg veit ikki, hvussu tað eitur. Sigur næstan einki. Ja. Straight up lykil. Ok, hvat geri eg? Au! Oh my God. Gekk slett ikki sum eg vildi. Easy. Skal eg pusha okkurt? Áh, tað er bara lykil. Hvat geri eg? Áh. There we go. Cool. See. Nei? Okay. Ja. Ikki boss key her uppi. Ja. We're a coward. Nei. Nei. Ja. Á, eg veit hvar tað er. Alright. No! Soleiðis. There we go. Oops. So eri eg klárur. Ouch. Au. Nice. Nøgdur. Wow. My God. Hvat er tað fyri speed, guy? Hvat er tað? Oh my God. Tað er ikki so aggressivt. Ok. What? Take this. Ooh, yeah. Yeah. Hvat skal eg fara nú? Áh, eg haldi, eg veit. Tað var ein ring. Tað var ein ring. Green Joy. Ja, ok. Potion, nice. you go. Summar. Damn. Nice. Her inn. Nei. Uff. Nice. Teir tima tað sangin okkara her. Ok. Save. Og bara spring. Sær penast út. There we go. Hey, man. Cool, man. Okay. Men lava er ikki mín vinur. Cool. I did it! Cool. Nú hava vit øll seasons. It is time. Fall. And here we go, Unicorn's Cave. Whoop. Did it. Alt tað fyri ein kompass. Yeah. Ja. So Mario shit, man. Wow! Map. Ja, tað. Skippa út. Manglar lykilin har. ikki, hvussu tað riggar, sær. Skjóta frá random. Besta vápnið. Nice. Uff. Eg minnist tað har. Skal tú fylgja við? There we go! Ja. Jopp. Nógv ting í dag. Goymi tað her. Áh. Ja. Hetta verður super irriterandi. Ja, far eftir. Ja. Klárar tú tað, Erling? Ó nei. Oh my god. Key. Hann taldi ikki við. Ja, tit hava tað har. Oh my god, fuck, tað her tingið larmar so nógv. All right. Eg havi tríggjar lyklar. Á ja. Oh my god, fuck hann. Svakur trigger. Kom her. Ja. Wait. You. Skaddur allir saman. Okay. Skal flyta tað. Eg havi ikki allar lyklarnar. Going back. Takk fyri so. Oh yeah, hetta er staðið. What? Fuck. Here we go. Og so aftur. Ja, eg skal ikki her. Nice. Jesus. Here we go. So eru vit klárir. Larmar nógv. Okay. There we go. Alright, hetta er bullshit. Hetta er bossurin. Áh, tað er tað, tað er, ja. Ikki lekkurt. Oh my god. Áh, eg fekk hann faktiskt. Áh. Hetta var marra. Woo! Alright. I did it. Cool. Hvat geri eg? Oh, what? No. Fuck are you? Oh. Oh, fuck are you? That's cool. Ah, eg havi ikki brúk fyri meira sånn her. Jesus. Ah. So her er tað. Gott gjørt. Tað er ikki gott. Eg kann brúka tað her. Oh, God. Sure, man. Take it. So er keypa. Membership card. Áh, tað ljóðið. God. Please stop bara nú. Okay. Right. Keypti alt her. Yeah, I did. Krabbar. Easy. Black Beast. Man, tú ikki African American. Hold on. Yes. Here we go. Oh my God. Ah. Jerry. That's cool. Hoppa, hoppa niður. skal gera sumpar fyrst. Wait, hvar var tað? Og her var tað. Give me the shit. Ja. Var tað spring, sum gjørdi havið crazy? Yeah. Get out of my way! There we go. Ikki lív hjá mær. Almost. Oh my God. Ricky, please help. Thanks, man. Oops. Okay. Betur. Tann síðsta. Alright. Eg tók eina løtu, men vit eru klárir til Puzzle Town. Hvat er ikki? Jú, eg skal gera. Starta riggar ikki. Ok. Ok. That's cool, bro. Eg fari forbí tað her, ikki? Er Ricky her? No. Let's go, Ricky! Hvar er tað? Alright. Mítt yndisstað. Ja, Ricky kemur ikki her. Let's go. Here we go. It's time. Okay. No, wait. Hvat geri eg? Well, first things first. Bam! Woo! Level 2. Breyt ikki hatta her. There we go. Tað er west, south, north, east. Nei, east, north. Okay. Okay. And here we go. Nýtt svørð. Bíða. Ah. Okay. Damn. Okay. Okay. Damn. Okay. Oh. Haldi bara hesin er borgin afturat, og so ferdig streamur. Eisini, hvar eri eg? Luigi. Oh my God. Okay. Hvat var tað fyri? Fekk eg. Ok. Oh, yeah. Okay. Og ja, hann skjótur laser. Passar. Map. 10 rupees. Alt tað er fyri einki. Ja. Fyrsta av teimum. Ja, vit snakka. Ok. This fucking thing again. Oh my God, we have it. And we're done there. Kom her. There we go. Ja. Kiksaði. Alt kiksaði. Nice. Ai. borgin, tað er. Var tað ikki, tað var ikki inni her, ja? Ja, tað. Ok. Hvar var tað? Eg veit ikki, hvar tað var. Okay. Just making sure. Kann ikki sirkla. Nei. Wow. Okay. Shaper. Bomba. Oh shit. Ja. Cool. And there we go. Corrupted. Yeah. Nú skulur. Come on. Tú ikki taka kjans. Lagger. Ok, tað var waste of time. Hold on. Jesus. Boss key. Hesin. Yeah. Ikki dett niður. Gott. Ok. Oh my, hann er so merkiligur. Coward, kom her. Screw you. Hetta er flagermusur. Ok. Henni! Fáa tað. Ordna. Eg eri ferdig. Artichokes her. Tað er. Opna tann niðara munnin, come on! Fuck you then. Opnar ikki. Oh my god, this boss er reyvhulur. tí. Well, I did it. Whew. Ja. All right. Eg haldi, eg eri ferdigur. So. Ja. Tað var stuttligt. So, you know. Steðgi streaminum. Soleiðis.